Алагиры районы дарддӕр цӕуынц медицинон уагдӕтты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ, стӕй ног ифтонггӕрзтӕй ӕххӕст кӕныны хъуыддаг. Афтӕмӕй Рамоновайы хъӕуы кӕронмӕ ӕххӕст кӕнынц ног фелсырон-акушерон пункт. Куыстытӕ афойнадыл сӕххӕст кӕнын нӕ бантыст Цырауы. Уымӕй уӕлдай ма цалцӕджы размӕ медицинон уагдоны уыд афтек, ныр хъӕугӕ хостӕм цӕрджыты цӕуын бахъӕуы Алагирмӕ. Райхалинаг фарстаты тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Рамоновы хъӕуы ныртӕккӕ цӕры 700 адӕймаджы бӕрц, уыдонӕн сӕ фылдӕр ацӕргӕ адӕм. Бынӕттон амбулаторийы нырмӕ дӕр ис цӕрӕн хӕдзары фӕрссаг агъуысты. Медицинон кусджытӕ архайынц къуындӕг ӕмӕ зынвадат уавӕрты. Агъуыстытӕй цы кабинеттӕ сарӕзтой, уым цалдӕр пациентӕн уыцы-иу рӕстӕг баххуыс кӕнӕн нӕй. Ног фелсырон-акушерон пункт аразын райдыдтой ацы аз уалдзӕджы. Куыстыты фылдӕр хай ӕххӕстгонд ӕрцыд, кабинеттӕ ма хъӕуы хъӕугӕ мигӕнӕнтӕй сифтонг кӕнын, уыимӕ ма зынгсирвӕзты ныхмӕ ӕмӕ техникон экспертизӕ ацӕуын. Как красиво, хорошо сделано. Очень. Нӕ ног амбулатори у рӕсугъд ӕмӕ хорз арӕзт, зӕрдӕ дзы райы. Адӕмӕн лӕггад кодтам цӕрӕн хӕдзары, ис дзы дыууӕ агъуысты. Иу ныхасӕй нын ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ нӕ уыд. Нӕ зӕрдӕ дарӕм, ныр нын аккаг фадӕттӕ кӕй уыдзӕн, ууыл. Цырау амбулаторийыл та цӕуы 30 азӕй фылдӕр. Уалдзӕджы йӕ райдыдтой бындурон цалцӕг кӕнын, фӕлӕ афойнадыл куыстытӕ сӕххӕст кӕнын нӕ бантыст. Дохтыртӕ цӕрджытӕн лӕггад кӕнынц бынӕттон администрацийы кабинеттӕй иуы. Афтӕмӕй та боны дӕргъы медицинон ӕххуыс цал адӕймаджы бахъӕуы, уыдоны нымӕц 40-ӕй уӕлӕмӕ ахизы. Уӕртӕ кӕм уыдысты иу йеды иу къуымы, уым дӕр кусынц, тухӕнӕй мӕлынц. Мӕнӕн дӕр капельницӕтӕ не скодтой, бӕргӕ дам дын скӕниккам, фӕлӕ дам дын кӕм скӕнӕм, нӕ дзы мебели, нӕ дзы кӕм ӕрхуыссай, уый, нӕ дзы иуи, нӕ дзы иннӕйы. Ӕз дӕр ацыдтӕн Алагирмӕ. Фӕлӕ афтӕ куы загътой, мӕнӕ дам ӕй цалцӕг кӕнынмӕ хъавынц амбулатори, уӕд мах дӕр ныццин кодтам. Уӕдӕ мӕнӕ Црауы амбулатори фӕрӕсугъддӕр уыдзӕни, фӕлӕ куыд уынӕм, афтӕ ӕрдӕг рӕсугъдтӕ у, фӕлӕ кӕронмӕ нӕма фӕци. Цалцӕджы фӕстӕ ам байгом кӕндзысты физиотерапевтон, процедурон, педиатрион, акушерон ӕмӕ педиатрон кабинеттӕ. Дохтыртӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, ног бынатмӕ сӕ кӕд раивдзысты, уымӕ. Тынг хорз архайдтой кусджытӕ, дзӕбӕх бавнӕлдтой. Ну, кӕронмӕ сӕ бон ахӕццӕ кӕнын нӕма баци. Амбулаторийы вроде бы скодтой все, фӕлӕ ма дӕр къӕлидоры ма хъӕуы ӕмӕ ма нервиодӕттӕ куы скӕниккой, стод нӕм нырма оборудование дӕр нӕма и. Тынг ӕхсызгон нын у, ног йедмӕ кӕй бацӕудзыстӕм амбулаторимӕ. Фӕлӕ амбулаторийӕн ӕххӕст цалцӕгӕй уӕлдай ма Цырау ис райхалинаг фарстатӕ. Хъӕуы нӕй афтек дӕр. Хостӕ ӕлхӕнынмӕ цӕрджыты хъӕуы Алагирмӕ цӕуын. Ацӕргӕ адӕмӕн та ахӕм фадат нӕй. Хъӕуы мидӕг хъуамӕ аптекӕ ма уа. Ӕмӕ дӕ мӕнӕ, мӕнӕ фӕмӕлыс мӕ дӕ срочно цыдӕр хос хъӕуы ӕмӕ нӕй аптекӕ. Ӕмӕ уый тыххӕй курӕг стӕм, нӕ аптекӕ ма нын байгом кӕнут, куыд уыди, афтӕ. Районты амбулаториты цалцӕг ӕххӕстгонд цӕуы федералон проекты фӕлгӕты. Цӕрджытӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, тагъд рӕстӕджы медицинон ӕххуыс кӕй исдзысты аккаг уавӕрты, уымӕ. Калоты Дзерассӕ, Дзукъаты Эллада, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабар.